Pontu Vogál, Rede Profesór Manorin Istória husi munisípiu Viqueque, servisu hamutuk ho Sentru Nasionál SEGA, CNC, lori estudante ensinu báziku sentrál 01 Baimeta no sekundáriu jerál Kalixa, hamutuk na'in 41, ba vizita fatin abrigu Uaçadiga, suku Loihunu, postu administrativu Ossú. Pontu Vogál ne'e esplika, vizita tour ne'e ho objetivu atu estudante sira bele hatene abrigu sira ne'ebé komandante FALINTIL subar fatin, no vizita ne'e veteranu sira akompaña hodi konta istória ba estudante sira. Husi eskola rua mak partisipa iha tour ida-ne'e, liuliu Eskola Sekundária Jerál Kalixa ho Eskola Ensinu Báziku Sentrál 01 Baimeta, Viqueque. Programa ne'e realiza servisu entre Ministériu Edukasaun, Sentru Nasionál SEGA, liuhusi apoiu husi UNESCO nian. Objetivu prinsipál ohin mai vizita fatin ida-ne'e, fatin istóriku, fatin Uaçadiga. Katak durante tinan naruk, ita-nia estudante simu lisaun iha aula, teoria de'it, maibé ho apoiu ka suporta husi Sentru Nasionál SEGA, UNESCO, liuhusi sira-nia finansa ne'ebé sira fó, ami lori estudante atu direta mai vizita gerrilleiru sira, liuliu ita-nia komandante boot sira ne'ebé durante tinan naruk organiza ita-nia funu ne'e. I ami lori sira mai atu direta atu entrevista mós ho ita-nia gerrilleiru sira, FALINTIL sira, liuliu ne'ebé liga iha fatin istóriku Uaçadiga nian. Iha fatin hanesan, reprezentante Servisu Edukasaun Munisípiu Viqueque, Emílio Amaral haktuir, programa vizita fatin istóriku ne'e di'ak tebes ba estudante, tanba husi vizita ne'e estudante sira bele hatene istória Timor-Leste. Agora ita agradese ba UNESCO ho SEGA, Komisaun SEGA, ne'ebé bele fó ajuda uitoan orsamentu para atu nune'e profesór da istória, profesór matéria da istória, atu halo atividade ida-ne'e, lori estudante husi fatin rua, ensinu sekundáriu jerál Kalixa ho ensinu báziku sentrál Baimeta. Mai iha fatin ne'e ho mós profesór sira ne'ebé hanorin matéria istória, atu mai haree fatin istória liuliu ne'ebé uluk ita-nia luta ba rai ida-ne'e, uluk maluk sira hatene katak ita iha frente tolu, frente armada, frente klandestina, no frente diplomátika. Agora, orientasaun hotu-hotu ne'ebé ita halo iha vila laran, ita tenke rona orientasaun hosi frente armada. Ne'e mak ohin ita mai haree fatin ida-ne'e, fatin ne'ebé uluk maun Jenerál Paulo Rate Laek subar ba, ita-nia prezidente, eis-prezidente Taur Matan Ruak mós subar ba, ho mós gerrilleiru sira seluk ne'ebé subar lori halo planu to'o funu ne'e remata, i ohin ita lori estudante sira mai para atu haree rasik ho matan, atu nune'e sira bele hatene. Nu'udar jerasaun foun, jerasaun kontinuadór, sira bele esplika ba ita-nia maluk, ita-nia oan sira, katak fatin istória loloos ne'ebé FALINTIL sira hela ba hanesan seleiru, sentru, atu fahe informasaun ba iha sentru hotu-hotu. Iha biban hanesan, estudante sekundáriu Kalixa Evitania do Carmo Pinto sente orgullu ba vizita fatin istóriku Uaçadiga, tanba durante ne'e estudante sira seidauk vizita fatin gerrilleiru sira-nia knuuk iha tempu rezisténsia. Tuir loos ami labele mai iha fatin ida-ne'e, ami agradese mós ba eis-gerrilleiru ne'ebé akompaña ami to'o iha fatin istóriku Uaçadiga ne'e. Atu presiza tebes atu vizita tan fatin sira. Karik ohin ita saida mak ita bele sente? Ohin. Wainhira vizita abrigu sira. Ami ohin ami mai ne'e ami sente kontente tebes tanba ami mai vizita fatin istóriku Uaçadiga ne'e. Fatin funu-na'in nian. Durante ne'e nunka mai? Durante ne'e nunka mai. Tuir loos ami labele mai iha fatin ida-ne'e, ami agradese mós ba eis-gerrilleiru ne'ebé akompaña ami to'o iha fatin istóriku Uaçadiga ne'e. Atu Presiza tebes atu vizita tan fatin seluk. Karik oin ita saida mak ita bele sente wainhira vizita abrigu sira? Ami ohin ami mai ne'e ami sente kontente tebes tanba ami mai vizita fatin istóriku Sadiga ne'e. Entretantu, vizita ne'e partisipa husi estudante EBC 01 Baimeta na'in 21 no sekundária Kalisa na'in 20, akompañadu husi profesór na'in ualu no veteranu na'in rua, ekipa Cruz Vermelha Timor-Leste no Servisu Emerjénsia Médiku Munisípiu Viqueque.